449-нчу гьадис. Бугюнгю гьали бу бизин, Аллагь буюрса, уьчюнчю гьадисибиз. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу. Аллагь рази болсун. Асгьабаны айтгъаны, радияллагьу ангьу деп айтагъан зат, арапча, Аллагь рази болсун деген зат. Юрегигизде, тилигизде боламыса, шуну айтыгъыз. Мен аны Аби Гьурайра радияллагьу ангьу мен айтгъан сонг, сиз де эринмегиз. Мен мунча затны сёйлеймен, эринмей. Сиз шоланы сама айтыгъыз. Радияллагьу ангьу, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къара, гьаригиз мен бир керен саллаллагьу алайгьи ва салламны, сиз де саллаллагьу алайгьи ва саллам десегиз, нече адам бар шунда? 50 адам бармыса, 50 салават бола. Беш керен айтсакъ, уже 500-ге чыгъып гете къала. 250 бу, бир дагъы керен 500-ге. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагь учун къувват берсин. Да, лап да къызгъанч адам, мени атым эсгерилген заманда салават салмайгъан адам. Бир-бир алимлер бар, насигьатында салават салып тура. Бизде пайхаммар аты эсгерилмесе де, саллу ала ннаби, пайхаммаргъа салават салыгъыз деп тура. Пайхаммаргъа салават салыгъыз. Дарсыны неге о моментни къоллай о? Я, эс тынглайгъан адам, я, шу насигьат этеми, салават саламы деп эсинге геле. Шунча да кёп салават сала. Неге? Шонда 1000 адам бармыса, гьар оьзю салават салыгъыз деген заманда гьар адам бир салават салса, бир мажлисде 10 000 салават бола. Гёрюнг, пайхаммаргъа салават салыгъыз. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Саллаллагьу алайгьи. Шу Аллагьумма салли ала Мугьаммад деген йимик бола. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бу радияллагьу ангьу деп асгьабалар айтмай, кимге айтайыкъ да? Бу гьадисни пайхаммардан бизге етишдирген олар чы. Къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ла ялижун нара ражулун бака мин хашятиллагь. Жагьаннамгъа гирмес алай адам, Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам, гьатта яудал лабану фид-дари. Сют савдунг чу, еллеринден малны, сыйырны, тюени. Сют къайтарып гирип боламы? Шу сют къайтарып гирмейгенде йимик, Аллагьдан къоркъуп йылагъан адам жагьаннамгъа гирмес. Къара, бу гьадисни биз, багь, йылайгъанлар кёп тюрлю бар. Шиитлер де бар йылайгъан, хынжаллар тююп, ва Али, ва Гьусейн. Оьзлер мисал налат бере Абубакаргъа, Умаргъа. Гёремисиз? Гьадисден къара, багь, йылап къойгъан муна, олай ла илагьа иллаллагь деп къойгъан муна, пайхаммар айта, ким ла илагьа иллаллагь деп айтса, женнетге гирер деген. Я, ла илагьа иллаллагьны артында условиялары бар. Ла илагьа иллаллагьны бузагъан затны этмесенг, гиресен женнетге артда. Онда айтды чы, кёп ювукъ деди, аякъ гийимлеринг бавларына йимик деди. Ону этгенде йимик бузуп да болсанг, ломать не строить дей чи, тюгюлмю? Муна къара. Ва ла яжтамиъу гъубарун фи сабилиллагьи ва духану жагьаннам. Аллагь учун шу къазават этген асгьабалар бар чы. Аллагь учун къазават этген чанг да, жагьаннамны оту да бир ерге жыйылмас деген. Ай, ондан мурат, шагьитлер де жагьаннамгъа гирмес деген. Вагь, алайса, Мусайламат деп ялгъанчы пайхаммарны янын тутуп, Аллагь учун дав этебиз деп, Абубакар асгьабалар бусурманлар булан дав этеди. Багь, олар да жагьаннамгъа гирмей. О саялы, муна бизге айта мунда бу гьадис. Ай, ондан мурат, Аллагьдан къоркъуп йыласа, Аллагьны буйрукъларын эте туруп, Аллагьны ёлу булан юрюй туруп, гери ургъан затлардан сакъ бола туруп. Шо вакъти жагьаннамны алмас, гирмес деген. А бириси де къазават этеген адам, оьзю къазават этмеклиги булан Аллагьны разилигин алсын. Амма дав этип, чанг этип, Аллагьны ачувун чыгъарса, о адам озокъда гетди, бары да тагьа бола. Мундан бизге не затны англата бу гьадис? Пайда береген заты. Аннал бука хашятун миналлагь. Бу гьадисден англатды. Йылайгъан зат Аллагьдан къоркъмакълыгъы бар экенин англата деп айта адам. Гьали межитге барагъан адамны гёрсегиз даимли, сиз шагьатлыкъ этигиз, шо муъмин деп айтып деген. Ким буса межитде даим белсенип болмай. Шогъар, валлагь, мен яхшы ягъына шагьатлыкъ этемен шону. Гьатта асгьабаны гьакъындан бир асгьабаны бириси сокъма сюйсе, палан затны этген деп айтса, я палан яхшы затны этген чи, яхшы ягъын неге айтмайсан? Гьали бир-бир адамлар бола, масала, къара. Оьзюню гиевю къызына арив люстралар алып, арив алтынлар алып, автоматика машинкалар алса, я, зор тюзю зат, гиевюм, къызыма этмейген зат ёкъ дей. Амма уьюнде уланы гелинге бир люстра алып, о сюйген затны алып къойса, я, кукай уланы, къатынына бар затны этип тура, биле этип тура. Муна адиллик ёкъ. Уланын сёгюп итдей эте. Я къызын алса оьзю гиев, сююнюп оьле, макътай туруп. Муна адиллик тарыкъ ислам динде. Гьа? Йылав Аллагьдан, Аллагьны ёлунда юрютмеге кёмек этеген затдыр деген. Ва жагьаннемни отундан да сакълайгъан. Ва къазаватны сыйлылыгъы да англашылды. Гёрдюнгмю, ондан къайры давда дав этмек булан йыламакъны да бирче салды. Гёрдюнгмю? Йыламакъ да оьзюнден болмай экен алайса. Дав этегенде йимик, йыламакъны да, Аллагьдан къоркъмакъны да къаст этме тарыкъ. Ону гелтирмеге пайхаммарны сююп, Аллагьны сююп, къоркъуп. Гёрдюнгмю? Давгъа нечик онгарыламысан, шогъар да шолай онгарылма герек. Аллагьу Таала, я Аллагь, герти кюйде Аллагьдан къоркъагъанлардан болмагъа, шо ниъматындан ялатмагъа Аллагь насип этсин. Иншааллагь, гьали къонагъыбызгъа битди бу уьч аш кеси бар. Уьч гьадис айтамыз. Биз сени айландырып арада. Я да уьч ясын тайдыр алдын. Я бизде бириси ашкилеге къарама баргъан. Бере болгъан ашкилер ярамай. Бере болгъан ярамай. Ахырда буса ялкъып о ашкилер сатагъан адам. Уьч ясын тайдырып берип къойгъан бирисин. Бу нечикдир? Во, лап яхшы деп. Алгьамдулиллагь. Алгьамдулиллагь. Я Салигь. Мустафа. Бу гьадис, иншааллагь, дагъы да бир гесек ери бар, уьч-дёрт гьадис, иншааллагь. Кёп болар деп къоркъаман сизге. Биз барып охуп. Кёп болмай. Яхшыракъ бу кёп болуп болмай. Олар дагъы да 450-нчи гьадис. Къала Расулуллагь, Аллагьны элчиси айтды. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Салават салып турса таман. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сабъатун юзиллугьумуллагьу фи зиллигьи явма ла зилла илла зиллугьу. Етти адам, дагъы да кёп бар дей олар. Еттисин айрыча санагъан шу гьадисде. Аллагьу Таала салкъынлай этеген, къыямат гюн салкъынлай ёкъ. Гьали къарагъыз шуну. Алгьамдулиллагь, кёбюгюз жагьиллер де тюгюл, къарт болма ювукъ болгъан адамлар. Жагьиллер бола 15 йыл, 12 йыл болгъан адам. Гьали 30 йылланы оьтген адамлар, булар къартланы санагъан деген адам. Магъа бересен 30 йыл. Гьали къарагъыз, бу жагьиллеге айтылгъан. Салкъынлыкъ ёкъ гюн салкъынлыкъ эте дей Аллагьу Таала. Имамун адилун, адилли имам. Шаббун нашаа фи ибадатиллагь, жагьил улан Аллагьгъа ибадатгъа бакъгъан. Биз жагьиллени санавуна гирмейбиз. Жагьиллер шу 20 йыл болгъунча, 25 йыл болгъунча лап кёп болса. Ва ражулун къалбугьу муаллакъун бил масажид. Бил масажид. Бирдагъы адам юреги межитлеге байлавлу дей. Гьа, неге межитлер? Гьали межитлер нюр деп айта. Фи буютин азиналлагьу ан турфаъ. Аллагьу Таала изну берди сизге Аллагьны эсгермеге. Межитлерде айрыча баракаты бола. Неге? Бу даим яхшылыкъ этип турагъан ер. Мунда тегин гьалда гюнагь этилмей, мунда тегин гьалда телевизор ягъылмай, мунда тегин гьалда бош сёз сёйленмей, башгъа ерде сёйленегендей. Гьали къарайыкъ. Баракат неге тайды деп айта? Алдынгъы илмуну баракаты башлап шулай межитлерде бола эди. Сонг булай сопакъларда болагъан болду. Аста-астаракъ парталагъа чыкъды, англаймысыз? Мадрасалагъа чыкъды. Бу межитлени баракатлары. Мисал, межитде болагъан зат, неге жума межитде бола да? Баракаты кёп дей. Къара, юреги межитлер булан байлавлу. Юреги межит булан байлавлу бола кимни? Беш де намазгъа гелеген адам. Намазлагъа бармайгъан адам межитге байлавлу тюгюл, жумада бир керен барагъан адам. Байлавлу тюгюл. Жумада бир керен атанга барамысан сен гёрмеге, къырыйында туруп атангны. Жумада бир керен гелемисен, шогъар сен атанга юрюйген болуп токътаймысан? Юрюмейсен. Гьар гюн къырыйында атанг да болуп, гьар гюн шогъар гирип чыкъмасанг. Гелди, къардашым, эки гюн къалса гелмей бизге атам, я. ёкъсан, тас болгъансан дей, эки къонгъансан. Гьели де айта. А межит къырыйында болуп, жумада бир барсанг, намазлагъа бармай. Озокъда, сен межитге байлавлу тюгюлсен. Шо кюйде оьлсенг, шоланы санавуна гирмейсен. Амма беш намазгъа барса туруп оьле къалсанг, Аллагь, альгьамдулиллагь, Аллагь насип этсин, я Аллагь. Беш де намазгъа межитге бара туруп оьле къалмагъа. Ана шо санавгъа гиресен. Межитге байлавлу дегенде, межитден чыкъмай тура деген зат тюгюл, башгъа. Альгьамдулиллагь. ورجلان تحابا في الله. Эки адам Аллагь учун бир-бирин сюйген. Гьали шунда биз эки тюгюл, яни эки дегенде эки адам тюгюл я, башгъа. Гьали биз салай барыбыз да бир-бирин сюйсек де, эки адам болуп токътайбыз. Эки адамны аралыгъы не зат чы, биле аласызмы? Шунда бизин жыйылмакълыгъыбыз борч этмеген чи Аллагьу Таала. Жумагъа йимик. Аллагь учун Пайхаммарны асгьабаларын сюймек, гьадислерин сюймек жыйды. Муна шу да бизге, иншааллагь, биз шу кюйде яшап оьлюп гетсек, муна шогъар да гирме болабыз. Шанслар кёп бола, болгъан чакъы шанс шоланы кёбюсю гетген. Сонг, اجتمعا عليه, шогъар жыйылгъан, وتفرقا عليه, шо затдан айрылгъан. Шо кюйде оьлюп гетген. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال. Бирдагъы адам, гёремисен, не затлар булан бирче гелтирди дюньяны балагьларын гьар заман. Арив къатынгиши, абуру бар къатынгиши чакъыра, гел яныма деп, гьарам затгъа чакъыра. Олар гебинни этсин, гебин тарыкъ тюгюл дей. Бар олай адамлар. Бир къатынгиши булан къыдырып тураман дей, тишлерин онгараман дей, ону дей, онча акъча чыгъараман дей. Мен айтаман, гебин къыйып къой дагъы, шону болгъан деймен. Гебин къыйма сюймей дей. Амма арив къатын. 60 йыллар болгъан гиши. Шону булан ёлугъуп тура. Шу Аллагь сакъласын, я Аллагь, оьмюрге етишип, Пайхаммар алайгьиссалам гьадисде айта: «عذر الله امرأ». Аллагьу Таала узру къоймады дей. Ким 60 йылгъа етишип, яхшы затлары, намазлардан кёп болмаса. Бу адамны Аллагьны алдында айтма зат къалмады. Дагъы да къойгъан бусанг, биле этген бусанг, 60 йыл потолок. Шейхан залим деп айтагъан шогъар гире аламы яда Аллагьу Таала дагъы да бек ачувлу. Жагьил адам зина этсе, Аллагь учун, къарт гиши зина этсе, дагъы да ачувлу бола. Бай адам къызгъанч болса, ярлы адам къызгъанч болса, Аллагь сюймей. Бай къызгъанч болса, дагъы да бек сюймей. Шону йимик, жагьил адам этген гюнагьдан къарт болгъан этеген адам нечик айта? Мен азап берме уяламан дей Аллагьу Таала. Къарт болуп башына акъ гийген адам нечик уялмай гюнагьлар этмеге деп Аллагьу Таала. Шо адам магъа бирдагъы бир затны айтды. Машинима дей, бу адамгъа ташыйгъан. Жагьил къызлар мине дей, 60 йыл мине болагъан адам. Олай да бола 60-дан дагъы. Шо жагьил къызлагъа бир этме зат ёкъму деп магъа сорай. Башын чырмамагъа. Тюк ари бола шоланы тюшюп дей шо машинге дей. Шолагъа бир зат этип, шону мени сюеген этип къоймагъа уялмаймысан дедим. Сен айтагъан зат. Институтгъа, медицинагъа охума барагъан жагьил къызлар мине, тюк ари тюше, гёрдюнгмю, башына чыгъагъанлагъа не бола? Муна шолай бола. Тюк аринден кёп затны этип къоюп бола. Шону тюгюн алып, шогъар этип къоягъан зат эшитген бир ерден. Менден сюе ону. Ону сагъа этмей, магъа этсем жагьил къызны. Сени Аллагь алып этемисен. Дагъы, онча мен Аллагьдан къоркъмай этсем, сагъа этмей, магъа алсам ону, олай затны кёп этип болар эдим, магъа айтса. Аллагь сакъласын. Пайхаммар алайгьиссалам Къуранда Аллагьу Таала айта, сигьруну уьйренмек капирлик дей. Динден чыгъасан. Динден чыгъа аламысан? Оьзю бусурман адам гьажгъа да барып гелген адам. Не болду ону гьажысы? Шолай, ورجل, гиши деген, муну жагьил яш деп айтмагъан башгъа. Гиши, сюйсенг, о уллу вакътиге къаршы болуп алып бола. Баягъы да биз охугъанда мунда моллагъа болуп алгъан зат бар эди. Арив, абуру да бар къатынгиши, аривлугъу да бар, чакъыра. قال إني أخاف الله, мен Аллагьдан къоркъаман деп тая алса шо адам шондан, Аллагь бошуна къоймай шо адамны. Къара, бир керен шо гюнагьдан сакъ болдунг, Аллагьу Таала шунча сакълыкъ ёкъ кюн сагъа да сакълыкъ этемен. Артда ондан сонг тайгъанынгъа гьюкюнюп айлансанг, къайдан? Тарыкъсыз къоркъуп къалдым шо вакъти. Иманым тарыкъсыз гелип къалды шо вакъти. Гелмеген буса яхшы эди десенг, шо этгенингден шо гюнагьны, шу затны айтгъанынг уллу гюнагь бола деп охудукъ чу алда гезик. Гюнагьны этгенингден гюнагьны этмегенинге къыйналсанг, шо уллу гюнагь болады. Я, барып алгъан бусам, сонг тавба этип къоярайым деп ойлашсанг, шу этгенингден артыкъ болду шу гюнагь. Аллагьдан къоркъаман деп айтасан шогъар. Сен шогъар Аллагьдан къоркъаман дей. Неге шо айтса дей огъар, неге? Шо арив абуру да бар адам. Сен Аллагьдан къоркъаман деп айтмакълыгъынг шогъар. Гете къалмайсан. Ой деп. О адам ойлашып бола, яда авруйму экен, яда иш, бу бузулгъанмы экен, бу неге этмей экен деп эсине гелип. А сен айтасан причинасын, себеби. Мен Аллагьдан къоркъаман деп. О сёз огъар асар этип къоюп бола артда. О адамгъа асар этип, бу Аллагьдан къоркъа. Мен неге къоркъмай экенмен? Бир керен бир гишини бек арив къатыны болгъан. Къатыны эрине оьктем-оьктем сёйлей болгъан. Мен любой эргишини алдатып боламан. Сен мени къойсанг да, любой эргиши меники дей болгъан. Я болмайсан, шо баягъы межитдеги палан, ана, Абдулазизни яда Ибрагьимни алдатып болмайсан. Шо малай бир адам. Валлагь, алдатаман шонда дей. Бар, алдат алайса деп йиберген къатыны. Къатыны къаража да гийип бара. Арап якъларда болгъан затны хабарлай адамгъа, адамгъа айта. О гишини чакъыра, межитдеги ибадатчы гишини. Гел, къуллугъум бар сагъа, сорама сюемен. Сора дей, я ювукъ гел. Ювукъ бара, гьантип бетин ачып къоя. Не зат сорама сюесен? Бетинг яп, Аллагьдан къоркъ дей. Бетинг яп, сора сорайгъан затынг дей. Мен сени булан болма сюемен дей. Астагъфируллагь. Бир арив къатын. О заман айтгъан, яхшы деген, мен сагъа уьч соравум бар деген. Шу уьч де соравгъа жавап берсенг, мен сен айтагъан затны этермен сагъа. Огъар айтгъан, не затдыр? Я шу затны да биз этип, гьали сен айтагъан затны да, гьарам кюйде оьле къалсакъ, сен шогъар, эне, азына иманы болгъан буса ярай, о адам бузукъ бусурман адам. Оьле къалсакъ, сен шо сююнежекмисен, Азраил малайик гелсе шо этген гюнагьынга деген, озокъда сююнмежекмен деген. Къыямат гюн Аллагьны алдына баргъан шо этген затынга сююнежекмисен? Сююнмежекмен. Гьасили, шу уьч соравун берип огъар, о къатынгиши йылай туруп чыгъып гетди къырыйындан. Къара, мен айтсам, о адам, о къатынгиши ойлай. Агьа, молла болма гьали, башлады гьали, бу да гетежек. О адам таза адам, о айтгъан сёзлер ону къарнына бата. Англадынг? О таза къарнына бата о къатынгишини. Сонг о къатынгиши уьюне барып, ибадатчы болуп, даим бир де ягъынмай, бир де арив болмай, бир эрим буса гьёкюне болгъан. Къайдан кёрдюм, йибердим огъар. Гьар гюн къатыным ягъынып гелинмей йимик бола эди къуруп янымда. Гьали буса башы къарама да къарамай, дюньягъа алып берип къатыным. Затдан да гьайы ёкъ. Къайдан кёрдюм, йибердим огъар деп айта. О саялы къатынланы сынамагъыз деген. Аллагьу Таала шолай иман салып къоя. Яхшы адамлардан таба гелеген зат, гёрдюнгмю? Сонг бирдагъысы, ва ражулун тасаддакъа би садакъатин. Гьали бу гьадисни бирдагъы терс маънасын берегенлер бар. Ким садагъа этсе деген бирдагъы, садагъаны яшыртгъын этсе. Фа ахфагьа, ону яшырса, гьатта ла таълама шималугьу. Сол къолу да билмейген кюйде, онг къолу, ма тунфикъу биямин, онг къолу харжлайгъан зат. Дословный маънасы. Ону маънасы сол къолу билмей дегени, сол къолу гёрмесин, шо онча гиши билмесин деген маъна. Сол къолундан яшырып, къолун артгъа багъып, онг къолундан берсин деген. Сол къолун гёрмей, ондан башын гёре чи, алайса аякъларын гёре. Да, олай маъна берип къоя. Сол къолу гёрмесин деген. Сол къолу маъна тюгюл. Ай, шончагъа да, гьатта къатыны бар чы къырыйындагъы, гиши бирев де билмей. Шо маъна муну. Бу гьадисибиз Аллагьдан йыламакъны гьакъында нечик дагъы. Ва ражулун закараллагьа халиян. Бирдагъы адам оьзю Аллагьны эсгере туруп йылагъан янгыз ерде деген. Озокъда, адамлар бар, йылаву геле къалып да бола адам. Янгыз ерде геле буса, о арек гёземелликде. Яшыртгъын зат гьар заманда да, садагъа да яшыртгъын артыкъ бола, этеген яшыртгъын къылагъан намазларынг да артыкъ бола, бары зат, тагьажжуд неге сыйлы болду да. Муна шу гьадисде шулай. Янгыз Аллагьдан къоркъуп, янгыз ерде йыламакъ. Гьали биз гьава жакъгъа, зикру мажлисге барып, йылавубуз геле, гелип къала о гючюнден. О сени ичингден яхшылыкъдан тюгюл о бу. Англаймысан? Сен бек таза болмакълыкъдан тюгюл о. Бу ерде просто булар токгъар бир-бирине къошулгъан заман гючлю болагъандай йимик, о мажлисни баракаты, малайиклер де къуршагъан, ону асар этип геле къалды сагъа о гьал. А янгыз ерде, янгыз ерде сен де, бирев де ёкъ. Сен де Аллагь. О саялы Аллагьдан къоркъагъанынг, къоркъмайгъанынг янгыз ерде къара дей. Адамлар бар ерде гёзюнге булай къарамай, яман ойлашсанг, гьарам затгъа. Янгыз ерде машинни гюзгюсюнден таба, яда буса башгъа ерден телевизоргъа къараймысан, ону о ерде билине иманынгны багьасы, насколько герти, качественный. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Бармы сорав? شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.